Nyob zoo kuv cov me niam tsev sawv daws thiab kuv cov nyab cov ntxhais hluas hluas, kuv cov me viv ncaus nej thoob plaws lub qab ntuj khwb no, nej ib txwm caum caum kuv ua ntu zus, tsis hais nyob teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Meskas los nej yeej hu maiv tag nrho tuaj rau kuv thiab na. Nej yeej xa lus hais tias nej xav paub kuv tus tshuaj kho zoo kaus hniav mob, kaus hniav kab noj, kaus hniav lwj, kaus hniav dub, ua hniav ncaig, es nej yeej xav kom kuv muab thaij zoo zoo kom nej pom tseeb tseeb, es nej ho xav tau thiab nej xav paub saib nej lub teb chaws puas muaj no ces hnub no kuv mus muab tau yog ob yam los. Es cov ua ntej ces kuv twb ho muab qhia ob peb yam ua ntu zus los mus lawm, ho cov no ces kuv tsis tau los mus thaij txog thiab kuv ho tsis mus ua teb rau ces toj siab ces kuv ho tsis tau muab coj los mus faib qhia rau nej os na. Tus no ces nws yog tus nrhab hob soob xwb os, tus nrhab hob soob ces koj coj los xo kiag no ces nws yeej hob hob ntsim txhi os. Ces no tus no yeej yog tus coj los mus tim nrog rau xya yam thiab ob yam no thiab ces nws yog cuaj yam os. Tus no ces yog tus tshuaj kho zoo kaus hniav tsis txhob mob tsis txhob lwj. Nws yeej zoo kiag li tus nrhab hob thiab ntag, tawg paj kuj tawg li, tab sis tus no nws tsis yog nrhab hob na, nws yog tus tshuaj hav zoov xwb. Nws nyob hav zoov laus tej qhov chaw txias txias av txias txias xwb, ho tus nrhab hob los yeej zoo tib yam nkaus li, chob qis yeej tsis muaj, toj siab nws thiaj muaj yam tshuaj no xwb. Nws muaj nyob rau toj siab av txias xwb, ces tus tshuaj no ces nws kuj yog zoo los kho ib nqe thib ib rau ntawm qhov kaus hniav, kom plawv hniav keev xeeb zoo, kaus hniav dawb, kaus hniav tsis txhob lwj hauv paus, tsis txhob nce zeb taub txuab, kaus hniav khov thiab zoo nkauj. Ho nqe thib ob ces nws tseem pab tau rau ntawm tus tib neeg mob mob ceg na, mob cov leeg ntshav loj mob ceg, ces yuav muab coj los mus tim txhua yam nrog rau tus tshuaj yeeg dub yam thiab tej tshuaj yeeg txhua yam, tshuaj yeeg ntoo, tsuas quav nplooj me me li noob dib thiab ces coj los mus rhaub dej npau npau los tsau rau es muab npuaj muab zaws muab haus los yeej tau. Ho nws tseem zoo pab rau ntawm kaus hniav khov kaus hniav ruaj thiab. Es nej leej twg ho muaj mob kaus hniav li ntawd los muab ob yam li no coj los sib tim es yog zoo lawm ces haj yam zoo thiab, nws pab lawm los haj yam zoo. Ho nej ho cov ho nyob ze rau teb chaws Nyab Laj no es nej ho paub tsis txhij paub tsis tag tshuaj no los kuv yuav muaj tus tshuaj los mus kho rau kaus hniav kom kab tsis txhob noj hniav thiab tus kaus hniav ntawd khov, plawv kev hniav, plawv hniav keev xeeb zoo thiab ruaj ces kuv yuav muaj xa rau nej thiab os. Dhau rau sab Nplog sab Thaib sab Meskas lawm ces kuv yuav xa tsis tau na. Kuv cov me niam tsev nej nyob sab Thaib sab Nplog sab Meskas, sab rov rau tsis koom teb koom chaw lawm los nej yeej hu xov tooj thiab nej yeej txais txais kuv lub fev ces nej yeej nug nug tuaj kom kuv ua tib zoo qhia seb nej lub teb chaws puas muaj no na. Es hnub no ces kuv ho muab tau ob yam no los ces kuv muab coj los thaij thaij ib qho li no rau nej saib os. Ho dua li txhua yam ces kuv twb ho thaij ua ntej lawm os. Yam es tseem yog tus tshuaj mob kaus hniav, kho kom kaus hniav tsis txhob mob kom zoo no ces nws lub paj zoo li no na. Nws lub paj zoo li no, ua ntxheb kaus mom li no na. Es nws muaj nyob rau puag pem tej hav zoov toj roob siab av txias xwb os. Kuv muab coj los thaij thaij li no faib rau kuv cov me niam tsev nej sawv daws ho tau pom thiab ho tau kawm mus na.